Bienvenue à toi sur cette vidéo consacrée au mixage son et au bruitage. Dans mon film Souls que j'ai réalisé dans le cadre de l'Atelier 7, il y a une vidéo d'introduction à cette série Making of que je t'invite à voir avant de regarder cette vidéo, je te mets le lien. Comme je te l'avais raconté dans les autres vidéos, j'ai pas eu d'ingé son sur tous mes extérieurs. On n'était que deux, il y avait moi et il y avait mon acteur, et je filmais, et c'est tout. Ce qui n'est pas extrêmement confortable, ce qui était un peu imprévu. Du coup, j'avais pas du tout de son, à part le son tout pourri qui sortait de la caméra. Donne-moi un petit peu de regard. Ouvrir le bandage. Il a fallu tout recréer pendant la post-production. Et c'est une étape que j'ai vraiment beaucoup aimée. J'adore refaire des sons. Là, j'avais pas beaucoup de temps, donc de temps en temps, j'ai triché. J'avais pris un compte sur Soundfishing Bruitage, pour choper des ambiances et tout ça. J'avais pas le temps de me déplacer, d'aller enregistrer des choses. J'ai quand même fait pas mal de trucs qui nécessitaient un petit peu du sur-mesure. Et j'aimerais vous montrer quelques astuces que j'ai utilisées. Dans les 6 plans que vous venez de voir, il y a eu pas mal de travail, pas mal de couches. Et je vais essayer de les détailler un petit peu. Il y avait ça, du coup, c'est de la bande de cassette qui servait à faire le bruit de ses pas dans l'herbe ou sur les chemins. Donc juste en le mettant dans la main comme ça et en reproduisant les pas. Ensuite, je faisais une deuxième couche avec du bruit de textile, des frottements en fait, pour simuler un petit peu ses vêtements. La troisième couche que je faisais pour les plans de proximité, c'était une couche de crissement de cuir. Ça servait surtout pour simuler ses chaussures, sa ceinture, un petit peu ses accessoires. Après, il y a des effets un peu particuliers. Par exemple, à la fin, j'utilise du scotch pour simuler le fait que le bandage colle à sa blessure. Et donc, quand il enlève le bandage, j'utilise ça. Ensuite, il y a ce qu'on appelle les fonds d'air. Donc, c'est là où j'ai vraiment triché parce que je suis allé sur Soundfishing. Sur Soundfishing, les fonds d'air que j'ai trouvés, c'était par exemple des bruits de vent, des bruits de rivière, des bruits de forêt avec des oiseaux. On peut voir par exemple que la séquence de la rivière, n'importe quelle rivière ferait 5 fois plus de bruit que ce qu'on a dans la séquence. C'est vraiment un bruit très clair alors qu'on voit à l'image qu'il y a presque des cascades. Et donc voilà, tout ça c'est de la triche. Pour chaque plan, c'était beaucoup de couches qui se superposaient. Ça, c'est que quelques exemples de techniques que j'utilisais un petit peu pour tous les plans dès qu'il y avait le personnage. Mais en fait, en fonction des plans, en fonction de la proximité avec le personnage, en fonction de ses actions, en fonction du décor, ça dépendait vraiment.
Il y avait des choses en plus, il y avait des choses en moins, c'était un petit peu au cas par cas. Parfois aussi, j'étais pas en studio, je me déplaçais vraiment avec un enregistreur portable, par exemple pour le son des pas, en fonction du terrain. Donc si c'est plutôt herbeux ou si c'est plutôt des graviers ou du parquet, là j'allais vraiment enregistrer en condition. Ok, t'en peux plus. Relève-toi, relève la tête. Ok. Là, dans cette séquence, le bruitage permettait vraiment de beaucoup mieux faire accepter qu'il s'agissait de la nuit, alors qu'en fait on a tourné le matin de jour. Même si le soleil n'était pas encore levé, la lumière était très blanche et il n'y avait pas du tout de bruit d'insectes. Le son permet aussi de lier les plans entre eux alors que le montage est assez décousu. Et surtout, la respiration, je trouve, donne beaucoup d'intensité dramatique. Alors qu'encore une fois, il s'agit pas du tout de la respiration de l'acteur. J'ai un peu rejoué, et même quand il tombe par terre, c'est mon souffle à moi, quoi. Quelque chose d'important que j'ai jamais mentionné dans les making-of jusqu'à présent, et pourtant c'est vraiment une drôle d'histoire, ça concerne la séquence de la rue. Faut savoir qu'à l'Atelier 7, on faisait beaucoup de soirées, il y en avait presque une tous les soirs. Et donc, j'ai pas vraiment pu choisir mon moment pour tourner cette séquence, qui est donc, vous vous souvenez, à l'intérieur du monastère, et on fait croire que c'est à l'extérieur. Donc ça, c'est la première triche, mais en fait, il y a une deuxième triche, c'est le son, parce que c'était en plein pendant une soirée électro, avec de la musique bien vénère, et il a fallu reconstruire tout le son. Je vous laisse pour finir avec un petit avant-après de quelques plans de cette séquence, vous allez tout de suite comprendre. Action! C'est pas ça. Attends. Fais pas ça. Voilà, la vidéo est déjà terminée, elle était un peu courte, j'espère qu'elle t'aura plu. La prochaine sera consacrée à l'étalonnage des couleurs du film. Si elle est déjà sortie, le lien s'affiche maintenant, sinon il va falloir attendre un petit peu. Salut!